Oh si TM, oh si TM con le gomme buone TM, sto a fare non mi ricordo di che anno è, non so nemmeno se riuscita a sentirmi con tutto sto casino, oddio se frena, oddio com'è comodo da in piedi, non mi sento, non riesco a sentirmi e che c***o però Madonna Vedo un cavolo, perfetto, madonna com'è comoda sta moto da guidare in piedi, lo so freno motore, non mi rompete i c***o Ah foglie, niente freno davanti perché sennò mi schianto, oh eccolo Oh si Dai è semplice Non tocco, no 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 no, non tocco Perché rigo che sono messo a peggio di te, madonna Comunque sta moto qua è fantastica, è ben oltre le mie capacità, non che ci voglia tanto I limiti di questa moto sono talmente alti dal mio punto di vista Che non lo so, penso che se avessi un po' di preparazione potrei vincere un mondiale così com'è Ah, io magari sto zitto e penso a guidare Spendere proprio la destra Oh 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 se non mi posso permettermi di stare fermo Oh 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 Si accende Si, ah ma c'è un faffo Signori enduristi della domenica Prima di insultare me, lui, lui o lui Noi non siamo enduristi, va bene? Ci stiamo soltanto divertendo e lo stiamo facendo pure male Oh Oh Si Il guado Il guado Madonna se è lunga la sesta Sto soffrendo Ma come cazzo fa? Vabbè, Sam Ti lascio l'Iban per farmi l'acconto per la frizione Fodigli due soldi Io torno a casa senza frizione, già lo so Ma non sai che va a finire così che mi lasci la capizione? Si, ma che cazzo ne sapevo? Wow Oh no Piano Dai Dai TM Dai TM Ma fermarvi in un posto decente, no? Madonna ho bisogno di acqua Forse so dove siamo Forse Si Oh che bella vespa Ok so dove siamo Siamo qua Permettetemi di accompagnarvi Ok su strada Dio Se tira sta moto Madonna se tira anche ai bassi Vai TM Ma domina mia Quarta Terza Seconda E E Vai Madonna se lunga la sesta Madonna che casino che fanno ste gomme Stavo andando decisamente più veloce di quel che dovrei andare Ma vabbè Non importa Dio santo se vibra poi sta moto Dio santissimo se vibra Vediamo se riesco Allora qua Qua va su Oh Vabbiamo a Vabbiamo a Vabbiamo a Vabbiamo a Grazie a tutti.